Elok ranahnya Minangkabau rupo karambie tinggi-tinggi cado pinangnya lingguyaran. Rupo rumputnya ganti-gantian bukit bariri kiri kanan gunung Marapi jo Singgalang Tandike jo gunung Sago Pasaman jo gunung Talang. Jalan lurus lebuahnya golong sawah batumpak dengan data ladang babidang dengan lereng banda baliku turik bukit. Sawah lah sudah jo lantaknya, ladang lah sudah jo ranjinya. Sawah balantak basupadan ladang diagiah babintalak bukit dibari bakaratau rimbo diagiah bajiliwang. Ka ateh tak ambun jantan, ka bawah tak kasiak bulan. Niniak meyang punya hulai hak nyato bapunjo ganggam nyato bauntua. Assalamualaikum dari mulut luahan hati sanubari adat limbago kotak taturi sambah jo simpuh menjalani. Kaganti siriah nan sakapu umpama rokok dan sabatang. Kaurang banyak salam tatabu kanan rami sambah takambang. Jarajak di Indogiri beringin di Balai Gadang tekalu adat kabadiri mulu limbago kadituang di balai-balai rong panjang. Panjang 120 lebarnya 7 hektar Makkah buatan Datuk Tan Tejo Nanggurano. Bajangguik putih bagombak merah jangguik malepai keturawan warihnya tukang siak oleh. Pandai menarah menilantang menyangko di bulan kalam marapek sambil balari putih nan nindak buang kayu. Di sinanlah tekalu didirikan basa Jaurang Gadang. Diagiah gala maso itu pertama Bandaro Kayo, kedua Maharaja Wasa. Di sikinanlah takalo luak dibagi-bagi suatu luak tanah data, kedua luak lubuk agam, ketiga luak 50. Takalo maso lain antun sagalonyo tabagi tigo, rumah gadang pun tabagi tigo. Serambi pape di luak 50, Raja Babandeng di luak agam, Gajah Maharam di luak tanah data. Di dalam 3 guntiangnya rumah gadang, 20 langgamnya. Pertama langgam Kalarasan Koto Piliang, kedua Kalarasan Budi Caniago. Rumah gadang basandi batu sandi banamo alu adat tonggak banamo kasandaran atau ijuk dindang bauki konjongnya ampe bintang bakilatan banamo rabuang membacui. Tonggak garau lantai cenano tarali gadiang balaria. Bubuangan burak katabang paranyo gamba ulangiang bagalui rupo ukicino. Salo manyalo aye perak. Anjuang batingke balun-alun bakeh menyuri menirawang. Alaman carano bancah kasiatnya lumui bari tintiang 5 manih sandaran lalu kemunyang pautan kodo balaswang batu balaria. Itulah langgamnya rumah gadang nan ado di Minangkabau. Rumah gadang Caniago nan dikatakan dalam Kalarasan Budi Caniago ujung pangka tonggaknya katanah. Itu kalau awak caliak dari janjang di luar. Dari pandangan di luar, ujung pangka rumah gadang, tonggaknya ke tanah. Kalau rumah gadang Koto Piliang, ujung pangka pasti batonggak gantung. Tak ada di antara tonggak itu, kadang-kadang 6, kadang-kadang 3, itu tidak sampai ke tanah. Ujung dari sudut ke sudut rumah gadang. Sesudah itunya, nan Koto Piliang, rumah gadangnya
lantainya walaupun dalam pitua rumah gadang lantainya amparan duduk bakeh basurah patang pagi, lantainya dalam nandata pakai tinggi. Tapi kalau di rumah gadang Caniago lantainya data selalu. Banduanya di rumah gadang Caniago banduanya samo data jo anak janjang dan paling dia teh. Kalau rumah gadang Koto Piliang lantai banduanya buaya lalok namanya, tinggi pada janjang dan tinggi pada lantai. Itulah lantai rumah gadang Koto Piliang. Panamonyo buaya lalok. Artinya walaupun dalam pitua pintunya sama kato barulang di niniak manti jo panggulu, tapi di buaya lalok di dalam rata-rata Koto Piliang harus pandai melongkah. Melongkah dalam artian menjalang menurut nenek mama. Kalau tidak pandai-pandai mengecek ke nenek mama, tidak pandai berhadapan dengan nenek mama, maka kita akan menghadapi kendala di dalam kaum, baik di dalam pejuraian walaupun dalam pesukuan. Tadilah kita sabui rumah gadang basandi batu, basandi bakeh nanado. Itu sandi daripada tatanan adat Minang tu Al-Quran dan hadis. Itu barang nalahado. Itu mangkonya sandi nalahado tu dasar pasapahnya Al-Quran dan hadis. Sandinya bernama alu adai. Ketika Al-Quran dan hadis, segala isi Al-Quran dan hadis itu akan menjadi perilaku dalam sifat orang Minang, setiap individu memakai ke dalam garis adat. Kalau nyo ndak beragama, berarti nyo ndak beradat itu. Jadi makanya sandi dari Al-Quran dan hadis secara hakikat dalam pandangan rumah gadang basandi batu akhirnya menjadi adat di Minangkabau. Maka laki pituanya adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, walau kabeh dapat dibuka nan buhu ndak boleh huyah. Tonggak gaharu. Kalau orang kayu gaharu ko sebenarnya setelah amak coba mau uji itu kayu yang paling tahan. Di samping kayu yang paling tahan, juan nyamuk. Setelah diteliti pada para profesor termasuk profesor dari Belanda tahun 82 mak sama ujinya, rupanya orang Minang saya suak kalau rumahnya kayu babaun tonggaknya atau kayu gaharu tonggaknya, itunya tidak perlu pakai nyamuk di rumah. Begitu hebatnya rancangan dari orang membuat rumah itu sendiri. Lantainya amparan duduk. Amparan duduk itu bakeh basurah petang pagi. Bakeh basurah petang pagi itu artinya apa? Awak kapai ke sawah, kita kapai ke ladang, kita kapai bakarajo, itu boleh bercerita di saat minum kopi pagi. Tengah hari tidak lah patang beko baru melapor balik. Baru diceritakan balik apa yang terjadi tadi, apa yang harus di kerajaan besok. Maka bernamalah lantai rumah gadang tu bakeh basurah petang pagi. Tingkoknya bernama kasandaran. Itu artinya kasandaran orang Sumando. Karena tingkok dalam artian dinding rumah bagian dalam itu tampek menyanda orang Sumando supaya lapeh pandangannya keluar. Taunya nan kurang kaditu kuat, nan indak kadia adoan, nan kurang nan sentiang ka dibilai, nan tinggal ka dijapui, tak cici ka dipilihi, nan terserak ka di kampuangan. Banduanya bakeh basitakan. Artinya apapun nan terjadi, nan bandua ko adalah andasan bapijak dek nenek mamak. Karena di bandua menyandaka bandua itulah duduknya sakalodun sanak di dalam malek. Maka bandua bakeh basitakan artinya dalam sayui dalam apa saja karajo alik nang kadikai ko ibaratnya kemanakanlah nan jadi menampin dek nenek mamak serupa nan dikiaskan dalam salah satu pakaian bundokan doang. Jadi apapun nan terjadi di dalam rumah, nenek mamak tetap ditampin oleh bundokan doang. Maka lakeklah pituanya bandue itu bakeh basitakan gitu. Sudah tua toknya payung sakaki.